Shwmae de, a croeso I Fideo Wyth. Heddiw da ni'n adolygu Master Reboot neu Enaid Coll, gêm gyntaf yn yr iaith Gymraeg gan Wales Interactive. Mae'r gêm yn delio gyda cysyniad o lanlwytho eneidiau I fewn I platfform digidol fel bod nhw'n gallu byw am byth. Mae rhywbeth yn mynd o'i le, so'n amlwg mae rhywun yn goffa mynd yna a wneud dim bach o waith tŷ yn y lle. So esgusodwch fi am un eiliad, dyma ni ystryfed bach gwan wedyn. Dyma'r sgrin sy'n eich gwynebu wedi llwytho, a dim rhyw fath o bost cynnar yw hwn, a mae yna ddigon o bost yn y gêm a credwch I fi, ond dewis pa iaith I chwarae'r gêm. Wel, wywer yn y Wilber, gêm yn y Gymraeg. A dim just bits bach fan hyn draw, mae'r cod I hunan wedi ail sgwennu, y sŵn wedi ail recordio, a fi'n hollol siŵr fan rhyw fath o hint Cymreig yr sgrychfeidd hefyd. Fi'n methu wneud e, ond chi'n deall beth fi'n meddwl. A mae yna dlws digidol ar ddiwedd y gêm hefyd o'r enw Welsh Wizard. Chi'n derbyn am chwarae'r gêm gyfan yn y Gymraeg. Taclus! Mae hon yn foment hanesyddol. Gêm gyntaf go iawn yn y Gymraeg. Ydyw'n wir cweit yn deall pan bod cynlleied o sylw wedi cael ei roed i'r peth. Gewch chi stwffio Hedd Wyn, mae llwyddiant fel yna gorffennol. A gyda nifer o ffilmiau Gymraeg yn gostwng, dylif gemau cyfrifiadur yn y Gymraeg gwthio fewn i'r agendod yna. Pwy ai oer? Dyna pam nath S4C dewis ariannu'r prosiect? Cwestiwn da. Na I drio cael Hugh Marshall o S4C digidol ar Fideo Wyth yn y dyfodol. Ond dyma rhywbeth go iawn sy'n digwydd heddiw. A pobl rownd y byd yn chwarae'r gêm ar PC, PlayStation a Wii U hefyd, pobl dal I chwarae hwnna. Ond dyma beth sy'n normaleiddio unrhyw beth. Defnydd pob dydd, ac mae angen ei annog. Ac os sy'n gallu cynnig proifedyddiol I gamer yn y Gymraeg yna gwell gwneud na peidio. A hyd yn oed os mae person yn dewis peidio, mae fe dal yn normaleiddio'r broses fod yna ddewis. Fi wedi mwydro am hyn cyn heddiw, a rheswm fi yn mwydro am peth yw achos fi'n credu fod gemau cyfrifiadur yn gydradd ac unrhyw faes creadigol arall yng Nghymru ac yng ngweddill y byd. Ond beth sydd codi'r gyfrwng yma yw, yn wahanol i'r rhagleniau'r S4C, gall unrhyw un rownd y byd prynu y cynnyrch, a mae'r gynulleidfa bosibl yn ei miliynau. Ac os mae'r broses wedi normaleiddio, falle bydd yn dod ar rhan o ymdrechion lleoli iaith cwmnioedd eraill. Fi'n mynd sôn am Call of Duty neu Assassin's Creed mwyn yn amhosib, ond pan yn addas ac yn briodol, pam lai? A Master Reboot yn esiampl berffaith. Iaith blaenorol y gêm yw'r Saesneg yn amlwg. Dyma'r iaith nath o ddewis pan oedd y gêm yn ei fagwraeth. Mae'r cysyniadau absurd fel sydd i'w weld yn y gêm yma yn ffitio unrhyw iaith. A dwi defnyddio y gair absurd fan yma megis theatr yr absurd. Ac absurd yw llawer o gemau cyfrifiadur o ran ei plethu fewn I beth yw reality neu beidio. Mae yna llawer mewn gyffredin rhwng theatr absurd a gemau cyfrifiadur. Hawdd gweld rhywun fel Gwenlyn Parry, pe bawen fyw heddiw yn sgwennu ar gyfer gemau yn hytrach na'r theatr. A wedi meddwl amdano'r peth, mae yna llawer o'r tŵr a saerdoliau yn Master Reboot. Da chi meisydd anearol, amser anghyffredin, cyfathrebu gyda eneidiau coll. Ond y pwynt yw, ac fi yn gallu gwneud pwynt, y pwynt yw fod yna'r le, gwerth a posibiliadau mawr iawn ar gyfer gemau'r cyfrifiadur yn y Gymraeg. Enwedig os chi'n cymharu nifer y gynulleidfa gall weld gêm cyfrifiadur neu theatr yr absurd. Ond, am ryw reswm, mae'r Gymraeg yn ffynnu yn theatr yr absurd. A dim jyst defnyddio'r iaith fel rhyw fath o ymgais wag, ond I wneud yn siŵr fod ni'n normaleiddio'r broses.
Un nodyn am rain y Gymraeg, yn wahanol i'r fersiwn Saesneg, oedd yn eitha anodd deall beth oedd trywydd y plot. Mwy neu lai achos fod y Gymraeg jyst fel na, ac yn anodd trin a trafod pynciau technoleg uchel. Od dweud rhywbeth ddim mor gryf achos fod e'n rhy safonol, ond yn bersonol, well gen i weld llai o rain a fwy o dealltwriaeth. Ond ta waith, siarad am y gêm dylwn ni fod yn neud yn de, ac mae'r sgrin yna, dewis yr iaith a'r cynnig ddeuol yn fwy arwyddocaol nac unrhyw beth arall gan taw gêm o gyferbyniadau uchel yw Enaid Coll, rhwng y môr a'r tir, y byw a'r anfyw, y golau a'r tywyllwch. A cynllun celf y gêm yn defnyddio'r cysyniad yna i'r eithaf, gyda Tim O'Connell yn ei gwaith gwych y maes gyliau gych i weld gan y screenshot sydd ar y sgrin nawr. A da iawn, pan nad oes le am budgets enfawr i grefftio bydoedd hyper-realistic, defnyddio'r hen bwdin sglwdge pink ma fan hyn, fi'n peintio'r pen fi gyda llaw. Yn amlwg, mae tîm bychan iawn yn gweithio ac wedi gwneud job gwych ohoni achos bod nhw'n gwybod yn iawn beth oedd y cyfyniadau o'r cychwyn, ac o'i herwydd, mae'r gêm yn edrych yn hyfryd. Mae ar ei orau pan mae'r cyferbyniadau ar ei uchaf, neon mewn stryd tywyll, golau'r haul yn rhio drwy coed hydrefoedd, dŵr clir yn tasgu o'r ddiwch oddi tano. Ac yn amlwg, mae yna rhywun yn ei plith oedd yn fan mawr o'r ffilm Tron. A mae yna lot o hyder i gynnig weledigaeth hefyd, gan fod y weledigaeth yn un unfryd. Mae angen credu yn y beth chi'n neud mwyn dod ar weledigaeth na i'r sgrin. Mae'r profiad gêm yn un iawn yn amlwg wedi chreu efo keyboard a mouse mewn meddwl, oedd chwarae ar y PC yn llawer haws na dyddio pad y PlayStation. Ond ambell i bug i gael fan hyn fan draw ond dim byd lot i dorri'r peth. Weithiau o'n i'n trio symud ond methu wneud achos bod fi'n stuck ar carreg bach, pethau bach fel na, a defnyddio gwrthrychau weithiau yn anodd. Ond, wedi dweud hynny, nes i mwynhau fod y ffaith fod y profiad ddim yn un dal llaw, fod y gwneithurwyr yn ymddiried yn y chwaraewr i weithio pethau allan ar ei hunan, a mae rhywbeth fel yna ar goll dyddiau yma. So chwarae teg, nes i wir fwynhau Master Reboot neu Enaid Coll, fi'n rhoid sgoriau, ond mae gen i bawd mawr iawn yn syth yn yr awyr. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r sioe, chi wedi bod efo Daf Prys, cofiwch gadael sylwadau, neu tanysgrifio, a bydd Fideo Wyth nôl efo chi yn y dyfodol agos. Pob hwyl!